Kristen nyoe, Yahudi nyoe, dunia jithée meunyoe paleng brat bak jihadapi Aceh. Peue seubab Aceh nyoe nuklir han tumbus? Jinuklir untuk jibom Aceh, nuklir nyan han tumbus geunan nyan. Peue seubab? Karena di Aceh na dayah Salafi. Dalam Salafi geupeugah ileumèe Quran, geupeugah ileumèe bayan, mufhum asoe Quran dan sebahagian ngon ileumèe bayan. Geupeugah kaidah usul fiqh, geupeubeuet ileumèe mantik, ileumèe bayan, ileumèe ma'ani. Nyan. Mustalah hadis, nahwu ngon sarah, ka alat. Nyan keuh nuklir han tumbus. Seukira ureueng Aceh nyang geutem baca peue nyang na karangan, cukôp seunang, tiep-tiep mantong, hana payah tabloe. Karena peuraturan di dayah musti beuet kitab kuneng dan pelajaran nyang ka meuntèe, nyan keuh hana kiban taneuk tiep, cit han item baca. Lagèe eungkôt han item kab kawé. Seukira eungkôt item kawé, meuteungoh that tatiep peue bèe-bèe raya, kawé-kawé. Nyoe keuh dak meusé ureueng Aceh, ureueng pelajaran di dayah, dak eungkôt, eungkôt han tiep, han kab kawé. Tapi hati-hati bèk ngon dua ruti kab kawé nyang jibalah kai teuma. Nyan. Kemudian dasar agama nyoe, nyoe nan di tanyoe tabeuet sama-sama. Nyang ka geutanyoe ka sebahagian ka beurumur, kita peugah jamaah, majlis taklim. Na acara tasafi nyan taikuti. Ya, peue tasafi, ileumèe nyang fardu ain bunoe lhèe boh. Deungon bak tabeuet lhèe boh nyoe, nyan sumber seulamat. Nyan tasafi bunoe nyoe teuh. Masa geukeubah phon masa Saidina Umar lheueh sahabat. Nyoe ka jameun kan kana. Nan jak tabudong masalah. Jih ka ata barô, ata lama, ata nyang cukup meudarah daging, sumber seulamat geutanyoe. Ya, jih bèk taboh nyan. Ya, kalau nyoe peue ata jak boh-boh nan kan nyan na ata jinoe. Jih ka na jameun kon, bèk peungaroh ata nyan. Meurunoe laju lhèe boh ileumèe fardu ain. Ya. Oi, lôn hak beu-o, kujak kheun tasrih, ka beu-o kheun tasafi, meurunoe ju lhèe boh ileumèe nyang penting. Ka jeuet. Ya, ilmu fiqah, ilmu tauhid, ilmu tasawuf.